بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Silamê Heq, rehmet ve bereketê Heq Teala şima rê bo. Ewro behsê ma seba hedef ve rayê heyat o. Yanî însan na dinya de hedefê xo ve rayê xo bizano ve o ray de, o hedef de şêro. Însan na dinya de wazeno ke muzaffer bibiro, başarılı bibo. Ve seba nê jü ray, jü hedef tayin keno. Ma wextî kî wazenmê bi saadet biresmê, jü plan lazim o, jü bername lazim o, jü ray lazim o. Ma seba nê fikir kerdmê yan nêkerdmê? Wextî kî ma wazenmê jü însanê rind ve kamil bîmê, çi planê ma esto, çi bernameyê ma esto? Bê însano, însanoyê diger qat kemî kî îno kamcî rah ra şîyê, ma ray dîno ra şîmê. Însano kamcî ray ra, kamcî hedef ra qabul kerdê, ma kî hedefê dîno ra qabul bikimê. Na heyat de, na dinya de ma kamcî hedef ra, kamcî ray ra seçmiş bikimê, ay ray de, a hedef de şîmê. Na heyat de çitor şikimê durust ömür bikimê? Şima şayet nîya vanî. Ez xo, ez jü bername, jü plan, jü hedef, jü ray tenzîm kenanî, durust kenanî ve a ray de son. Ama ez to zanmî kî ez çi îhtîyacê mi esto, ez çito însananî, însano, sirrê xo zananî, yaratılışê xo zananî, heqîqeten şikînanî ray ve hedef ra bizanî. Ma dinya ra rind nas kemmî, xo de ma ra nas kemmî, axiret nas kemmî yan nas nîkemmî? Zanmî yan nizanmî? Ma çitor şikîmî jü plan durust bikimî, jü hedef durust bikimî, jü rayê kemal ra tenzîm bikimî? Şayet nîya hem vazî. Însanay baqil ve alimo, bilgino, seba mi jü ray durust kenê, ez ê ray de son. Îno kî zanê, însan na dinya de ve axiret de çi îhtîyacê xo esto, heqîqeten muhtacê çi yê, nîno ra zanê. Îno axiret ra nas kenê, axiret ra zanê, nizanê. Ma kî nizanî, îno kî nizanê. Kamilen. Ve îno ke hem nişkînî ju hedef ve ju rayê teyîn bikirî ve însan ra bê tekamul, bê kemal biresî, biresanî. Însan şikîno yan heqê însan, sahîbê însan kî Heq Teala o, o şikîno hedefê ma de, rayê ma de, rayê ma bimuskno, hedefê ma bimuskno ma ra. Ve Heq Teala însan ra xelq kerdo, însan ra yaratmiş kerdo ve zano ki însan muhtacê çi yo, îhtîyacê însan çik o, însan çito şikîno bi mukemmel bişiro, bibiro, însan çito şikîno bi saadet bireso, însan çito şikîno ju însanê kamil bibiro. Esrarê, sirhayê însan ra Heq Teala zano. Çunkî sahîbê însan Heq Teala o. O şikîno ray ra bimuskno, o şikîno plan bê ma bidiro. Ma nişkînmê, xeberê ma çin o, ma aqlê ma naqis o, aqlê ma kem o, ma aciz mê, zeîf mê, ama Heq Teala hên nîyo. Heq Teala her çî ra zano ve însan hem muskneno. Kamcî ray rast o, durust o, kamcî ray xirab o ve bi însan zerar dano. Ve seba nê ray rusno. Seba ma ju plan kerdo. Seba na dinyayê ma ju plan kerdo, proje kerdo ve ray ra muskno. Nu ray ve hedef ra pêxembero ruskno. Ve pêxembero ma ra musknenê, kamcî ray ra, kamcî hedef ra seçmiş bikmê, çito yaşamış bimê, kulî ra pêxembero ardo. Bi vesileyê pêxember Heq Teala nîno ra rusno. Înşallah ki ma ki seba hedefê dinya û axiretê xo, seba rayê xo fikir kemmê. Înşallah Heq ra nas kemmê ve Heq ve rayê Heq de sommê ve be seadetê dinya ve axiret resemmê. Bi bereketê enbîya, ewlîya, ewsîya, siddiqîn, şuhada înşallah. Ve axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.